Muy buenos días, buenas tardes, buenas noches, mis queridos amigos, mis queridas amigas. Espero que la estén pasando bien, que la estén pasando genial, que la estén pasando increíble. En el video del día de hoy les voy a enseñar a utilizar la lavadora. Bien, empecemos. Primeramente, mi señor, mi señora, dama, caballero, niño que esté viendo este video, la lavadora es muy fácil de utilizarla. Primeramente, tenemos el botón de encendido. La vamos a encender. Una vez encendido el botón, usted lo que va a hacer es colocar la ropa. Coloca toda la ropa, coloca el detergente de su preferencia. Luego vamos a programar la lavadora. Tenemos un poco de botones, ¿no? Vamos a programar la lavadora, que tenemos el programa. Nuestra ropa va a ser normal. ¿Qué significa normal? Un calzoncillo, una camisa, una camisetilla, ¿ya? O si no tenemos ropa de lana, nosotros hemos hecho ropa de lana, apretamos el botón, probamos ropa de lana. Si son edredones, ya no vamos a tener ropa, sino que vamos a tener edredones, apretamos edredones. ¿Ya? Ese es el programa. La ropa normal, apretamos el botón, todo se juega así, ¿no? Va bajando, va bajando, va bajando y llegamos a normal. Ahora vamos a hablar sobre lo que es la lavadora. Tiene tres tipos de programación: lavado, enjuague y centrifugado. Vamos con el lavado. Bueno, para utilizar el lavado, primeramente vamos a tener que el nivel del agua que vamos a utilizar. El nivel del agua hay del 1 al 6. Lo recomendable sería el nivel 3, que el agua va a llegar a la mitad de la lavadora. Igualmente volvemos a apretar, apretamos 1, 2, 3, 4, 5, 6. ¿Ya? Hasta si queremos el nivel 6 que se llene hasta el tope, que se llene hasta el tope el agua. Pero lo vamos a llenar solo llegar hasta el nivel 3 nomás, ¿no? Acá tenemos si el agua la queremos fría o la queremos caliente. Hay ropa que se utiliza, es necesario lavar acá con agua caliente. ¿Ya? Hay otra que es con fría. Nosotros apretamos el botón si la queremos fría o la queremos caliente. Si nosotros tenemos, nuestra ropa es pesada o ligera. Pesada como los edredones, ¿no? Como los jeans, son ropa pesada. Nosotros programamos si no es pesada o ligera. Ligera, unos calzoncillos, una camiseta, unas camisetillas. Presionamos, ¿no? Si presionamos si queremos pesado, presionamos si queremos ligero. El enjuague, como lo he dicho, queremos un enjuague 1, 2 o 3. Que el enjuague, en la ropa enjuagada, queremos el nivel 3, presionamos 1, 2, 3. El centrifugado, que centrifugado quiere decir que la ropa esté casi seca, ¿no? Cogemos hasta alta, presionamos el nivel alta. Y ya una vez haber hecho esto, el tiempo, por supuesto, el tiempo de lavado tenemos de 3, de 10, de 18 minutos, de 15 minutos, 6 minutos, 25 minutos. Lo ideal sería 25 minutos. Apretamos los botones hasta que llegue el número 25. Y el tiempo va a ser controlado por esta pantallita que está aquí. Una vez hecho eso todo, nosotros dejamos unos segundos. Ya apretamos el botón inicio, y la lavadora comienza a hacer su trabajo sola. Nosotros no tenemos nada más que hacer que esperar los 25 minutos, si es que lo hemos seleccionado, para que termine de lavar. Una vez hecho todo esto, nosotros vamos a... La lavadora se apaga sola, hace un pitido y se apaga sola. Nada más. Solita se apaga la lavadora. Nosotros solamente tenemos que encenderla, programarla y se acaba. Y bueno, mis queridos amigos, espero que les haya encantado este video. Es muy sencillo utilizar la lavadora y que lo disfruten. Nos vemos en la próxima.